Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Balik lagi di channel gua Kebeb Motovlog. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. Gimana kabarnya hari ini guys? Semoga selalu sehat, selalu dilancarkan rezekinya, selalu dikabulkan doa-doanya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke guys, jadi gue mau cerita nih. Tadi malam gue agak sedikit panik sih, karena kan gue pas balik kantor yang gabut itu di episode sebelumnya tuh. Nah itu kan gue muter-muter Pondok Indah tuh, jadi motor gue geber-geber terus. Pas udah sampai deket rumah, gue udah jalan santai, gue udah nggak pakai helm, gue lagi mau beli rokok, gue kok kedengeran suara dari CVT itu agak aneh nih. Gue udah parno nih, waduh, duit belum kekumpul buat beresin CVT bunyinya mulai aneh nih, gara-gara habis dibetot-betot nih. Gue balik, gue sampai rumah, gue buka langsung cover CVT-nya kan. Gue cek tuh, soalnya kalau pas gue jalan kedengeran kayak ada yang apa ya, kalau dari diem digas tuh ada kasar, habis itu ada suara kayak klinting gitu kan, kayak besi beradu gitu. Gue cek, gue udah buka covernya, gue coba hidupin, nggak ada apa-apa. Kok bikin gue makin ini, gue takut ada dalemannya kan. Gue ini, terus gue tanya abang gue, kata abang gue, ya coba aja, tadi lu bunyinya gimana? Gue coba, gue gas dikit, tadi gue bunyinya pas gue gas nggak ada, hilang bunyinya. Terus gue coba jalan, bunyinya hilang. Itu yang bikin gue bingung sih, apa yang tiba-tiba bikin bunyi ya, padahal gue nggak apa-apain, gue cuman buka cover CVT, habis itu gue pasang lagi, bunyinya hilang. Tapi ya gue ada satu lagi sih yang gue kencengin, kayak yang waktu itu gue habis riding sama temen gue yang naik Benelli itu kan, sambungan intake dari throttle body ke air filter gue kan copot. Nah kemarin gue kendorin, terus gue kencengin lagi karena gue ngeliat kayak agak kurang rapet gitu. Udah situ aja, tapi udah nih sampai sekarang nih bunyinya normal lagi. Gue takutnya gara-gara kemarin gue betot-betot terus itu, gue takutnya belt gue udah mau putus kan, karena belt gue udah umurnya udah berapa ya, 3 bulan 4 bulanan lah gitu. Karena ya namanya dipakai high speed terus kan, takutnya kan beltnya udah mau putus. Gue nggak mau sampai kejadian putus tuh, kayak waktu itu gue nonton King Rookie lagi di Pondok Indah, udah mau nyampe top speed tiba-tiba beltnya putus. Terus abang gue lagi di Sudirman, dia balik dari Sudirman, dia ngerasa rada aneh, pas nyampe rumah dia buka cover CVT, ternyata beltnya juga udah mau putus gitu. Jadi ya udah parno lah gue. Sementara gue mikir, waduh duitnya belum ada nih buat ngoprek CVT kan, karena apa ya jatuhnya, kayak sayang aja kalau misalnya gua beresin CVT-nya standar lagi kan percuma kan, jatuhnya buang budget kan. Jadi mendingan, kalau tadi gua udah mikir tuh, wah ini kalau CVT kenapa berarti gua ke kantor pakai Beat dulu nih, Vario bertapa dulu sampai duit CVT-nya ada, biar sekalian dioprek gitu CVT-nya. Tapi alhamdulillahnya ternyata nggak kenapa-kenapa sih. Cuman itu sih yang bikin gua parno, karena mungkin beda kali ya, waktu gue di jalan itu kan gue pakai helm tuh. Pas gue udah balik, gue keluar beli rokok tuh gue nggak pakai helm, dan kondisi jalan udah sepi. Jadi yang kedengaran cuma suara motor sama mesin gue. Terus mungkin mantul juga kali di tembok. Asli gue bener-bener gue nyampe rumah, gue langsung ngambil kunci teh, gue buka covernya, terus gue bingung nggak ada apa-apa sih. Gue takutnya tuh kayak mangkok kipas pulinya kendor atau apa. Suara bunyinya tuh kayak besi tipis beradu gitu loh, kayak ting ting gitu. Kalau digas ada klinting. Nah kan nggak lucu ya, ada yang copot gue diemin, tiba-tiba gue lagi mau berangkat kantor, motor digas nggak bisa, netral doang, nggak mau jalan kan nggak lucu. Jadi mendingan tadi malam aja tuh gue
Gua cek dan alhamdulillah tidak ada apa-apa. Oke, ini gua OTW kantor. Jam normal seperti sewajarnya gua berangkat kantor. Tadi sekitar jam 10-an si Bagus udah ngechat gua, dia ngirim foto tuh, teman-teman gua udah pada di kantor lagi nyiapin properti buat syutingan, karena hari ini ada syuting brand ambassador baru di kantor gitu kan. Udah dari tadi malam sih kita setup buat backdropnya, buat ininya backgroundnya segala macam. Ngechat gua, dia bilang, "Woi kantor nih, teman-teman udah pada kantor." Gue balas, gue cuma kirimin foto. Gue lagi manasin Vario kan, sambil ngeteh. Terus dia bilang, "Buset," katanya, "baru manasin motor." Iya, ini baru manasin motor doang. Gue belum nyiapin bekal, belum mandi, belum nyiapin laptop dan kawan-kawan. Gue bilang, karena emang gue rencananya hari ini gue mau berangkat nyantai, gue nggak mau buru-buru. Karena hari ini nggak ada apa-apa, besok baru ada media day. Jadi hari ini gue ngerjain yang hasil media day kemarin tuh. Oh iya, hari ini gue menyiapkan bekal sendiri. Biasanya kan kalau istri gue lagi nginep, gue makan di warteg atau pokoknya jajan lah, nggak bawa bekal. Nah kali ini nih gue mau ngirit nih, gue nyiapin bekal sendiri tadi pagi. Jadi gue bangun tuh, gue emang minta dibangunin pagi. Gue masak nasi dulu, terus gue goreng nugget guys buat bekal biar irit. Karena tanggalannya udah berumur nih, kalau tanggalan segini nih. Melihat gue udah nggak berani lihat rekening. Pokoknya dipirit-pirit aja pengeluarannya kan. Oh by the way, ntar hari Jumat itu gue rada galau nih. Gue mau ikut riding sama temen gue yang kemarin ngajakin itu, atau sama temen gue yang Benelli dan kawan-kawan, atau nginep di kantor. Karena kebetulan tanggal 16-nya besokannya tuh hari Sabtunya di kantor gua ada acara. Jadi Evos tuh ulang tahun yang ke-7. Jadi ada acara nobar, ada acara turnamen. Pokoknya acara offline lah, kumpul-kumpul gitu. Nah otomatis kan prepare udah dari malam tuh. Nah gua rencananya juga pengen nginep juga sih di kantor, bantu-bantu gitu kan. Karena kebetulan juga lagi sendiri juga di rumah. Cuman lihat nantilah mana yang lebih yang lebih oke. Gue masih belum tahu, karena kalau yang riding sama temen gue yang kemarin ngajakin tuh, gue sebenarnya pengennya weekdays, nggak pengen weekend. Karena kalau yang sama temen gue kemarin itu riding speedingan. Kalau sama yang Benelli dan kawan-kawan itu kita riding cari makanan, biasanya jalan makan di mana, ngobrol-ngobrol, tawa-tawa, muter lagi, habis itu balik. Nah kalau di kantor ngumpul sama teman-teman kantor, mempererat hubungan sama orang-orang kantor gitu. Ya cuman kita lihat nantilah jadinya gimana, enaknya gimana. Kalau misalnya emang temen gue bisa gue ajakin weekdays sih, gue lebih prefer weekdays ya. Pertama nggak terlalu rame, kedua juga nggak ditutup lokasi-lokasinya, nggak diusir-usirin. Karena biasanya kalau sampai diusirin tuh udah terlalu rame gitu. Udah terlalu rame dan mengganggu. Kalau masih sewajarnya aja ya nongkrong misalnya di Sudirman tuh dibiarin sama polisi. Ini kalau berangkat gini jarang ada ketemu musuh di jalan. Jadi daripada gue nunggu ada musuh di jalan, mending ya udah gue gas aja sendiri ya guys ya.
asli nih rem gue nggak enak banget, geter. Jadi nih disc brake gua ini gue pakai kan yang floating nih guys. Nah kebetulan sebelum dipasang di motor gua, tadinya gua ini disc brake dipakai di Mio abang gua. Pas dipasang di motor gua, nggak tahu mungkin ada kegetok atau apa, disc brake tuh peang. Jadi berasa tuh kalau gua kencang sih, kalau lagi kencang kayak tadi tuh gua ngerem tuh kayak di pedal nih berasa kayak nendang balik dert gitu. Awalnya sih gue mikir ya udah pasang aja dulu, ntar lama-lama kan kekikis juga jadi dia ngikut ya, jadi nggak geder lagi. Tapi sampai sekarang sih masih nih. Gue udah coba kali waktu itu kita tandain pakai spidol, kita pakai jalan lihat bagian mana yang nggak kegesek sama kampas, udah coba di lempeng-lempengin tapi ternyata tidak bisa guys. Dan gue dulu pernah punya pengalaman sih, disc brake motor gue peang gara-gara apa? Gara-gara gue lagi ngebut, gue ngerem, nah otomatis kondisinya kan karena lagi putaran kencang, direm panas kan dia, nah terus gue nyemplung lubang, jadi dia kayak geter gitu. Disc brake peang gara-gara itu. Jadi mulai dari waktu itu tuh gue sampai ini udah kebiasaan, pokoknya kalau lagi ngebut, lagi ngerem depan nih, kalau ada lubang gue lepas dulu remnya, habis itu baru gue rem lagi gitu. Ya menghindari kejadian-kejadian kayak gitulah, kayak misalnya kayak gini nih lagi ngerem jeder kita nyemplung lubang tuh kan, kondisi lagi panas tuh, disc brake piringannya lagi bergesekan sama kampas, terus dikagetin dengan goncangan gitu, ya itu salah satu penyebabnya yang bikin disc brake peang. Karena kalau udah peang gini kan nggak enak nih ngerem, geter, atau misalnya kayak lagi high speed tuh gara-gara ngerem stang jadi geter, goyang-goyang, kalau nggak siap ya bisa menyebabkan hal-hal yang tidak diinginkan. Oke guys, kayaknya sampai di sini dulu video gua kali ini karena gua udah mau sampai di kantor. Jangan lupa di subscribe channel gua. Kalau ada pertanyaan atau ada komentar, tulis aja di kolom komentar. Jangan lupa juga di like videonya kalau suka sama videonya. Kalau nggak suka juga ya tetap aja lah di like, membantu gua ya kan. Share juga video gua ke teman-teman lu, ke sosmed lu, supaya semakin banyak yang nonton video gua, semakin banyak yang subscribe, channel gue semakin rame, semakin maju, semakin berkembang, gue semakin semangat lagi bikin kontennya, sharing-sharing ilmunya, bagi-bagi pengalamannya sama lo semua. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video gue berikutnya. Dadah.